Nagkaparang aldaw naman na dai nakakapaglawod an parasirang si Tatay Marlon kan Barangay Puro, Legazpi City, huli sa malain na kamugtakan kan panahon. Sabi niya, tuyong maraot an panahon, dai niya nanggad pipirit an paglawod, ini bilang pag-ebitar man sa peligro sa dagat. Alagad huli kan sunod-sunod na bagyo na naglaog sa Bicol Region, problemado naman siya kun sain kukuwaon an saindang oro-aldaw na konsumo. Di ka lang, madam, makarawod sa oro-aldaw tulo. Siyempre, maapektuhan na sa pagkaon ng pamilya, ganyan, ganyan. An street vendor na si Michelle kan Bitano, Legazpi City, haros dai naman daang maray na dilihensya huli kan maraot na panahon. Pag may bagyo, ma'am, siyempre, yaon sa saro. Tapos kung anong yaon sa, yun sana maka. Sigon sa PAGASA, an mga namatean na pag-uuran sa nagkaparang porsyon kan Bicol Region kan mga nakalihis na aldaw an epekto kan Bagyong Nika na naglandfall na kasubagong aga sa Isabela. Ngunyan na aldaw, sundo sa aga, magiging paborable an panahon, alagad sa Miyerkules asin sa mga masunod na aldaw, lauman an mga pag-uuran na epekto naman kan sarong tropical depression na in kaso magin bagyo an aapodo na Ofel na ngunyan an nasa luwas pa kan PAR. Kung sain ngani by Thursday, yan inaasahan ta na yan yung pinakaharaning distansya kan sentro kan bagyo digdi sa Bicol Region. Although sa ngunyan, dai man siya nahihiling na malandfall digdi sa Bicol. Alagad yung rain bands niya, dai ta hinahali yung possibility na pwedeng makaapekto digdi sa pag-uuran sa may Bicol Region. Although sa ngunyan, mayo pa man kitang nahihiling na ito talagang dagos-dagos na makusog na mga pag-uuran. Then, maliban po sa pag-uran, yung eastern seaboards kan Bicol, posibleng padagos man na magiging maalon dahil sa papaabot na Bagyong Ofel. May nakabandera pa man giraray na gale warning, kaya maigot man na pinagbabawal an paglawod sa katubigan kan Catanduanes asin Camarines Norte. Abiso kan PAGASA, ugalion an pag-antabay sa mga pigpapaluwas nindang abiso magin kan mga nanunungdan ngani makaibitar sa anoman na katiibadan. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.